Чӑваш патшалӑх ҫамрӑкӗсен театрӗн артисчӗсем театрӑн васкавлӑ пулӑшӑвӗ программипе малалла ӗҫлеҫҫӗ. Паян Бом ятлӑ клоун, Шарик, Улатакка тухтӑр тата Хӗл Мучипе Юрпике Шупашкарти ачасен больницине ҫӗнӗ спектакльпе ҫитрӗҫ. Позвоните к Андрею Георгиевичу. Театрӑн васкавлӑ пулӑшӑвӗ ятлӑ пӗчӗк машина ӑҫта кӑна ҫитмен. Ҫакӑн пек теттене вӗсем хӑйсем ҫитнӗ кашни ача ҫуртнех, больницӑнах парнелеҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗн ятарлӑ программи октябрӗн 31-мӗшӗнчен пуҫланнӑ. Ҫак кунччен вӑл Улатӑрти, Ҫӗмӗрлери, Етӗрне районӗнчи, Йӗпреҫри, Кӳкеҫри тата Шупашкарти ача ҫурчӗсенче пулса курнӑ. Ҫак проектӑн тӗп тӗллевӗ ҫак Чӑваш Республикинчен ачасен ҫурчӗсене ҫитсе курасси, вӗсемпе тӗл пулса калаҫасси, вӗсен настроенине кӑштах та пулсан хӑпартасси. Мӗншӗн тесен вӗсем патне час-часах ҫынсем ҫӳремеҫҫӗ, театр тем более ҫӳремест. Ҫавӑнпа та пирӗн пире эпир пырсассӑн та вӗсем яланах хавас. Малашне эпир ӗнтӗ ҫитмен ача ҫурчӗсене ҫитсе килесшӗн, ытти больницӑсене ҫитсе курасшӑн тата ҫаплах ӗнтӗ ваттисен ҫурчӗсене кайса курасшӑн. Паян Шупашкарти ача-пӑча больницинче кунӗпех савӑнӑҫлӑ лару-тӑру хуҫаланать. Бом ятлӑ клоун мыскарисенчен ачасем хырӑм тытсах кулаҫҫӗ. Шарик ятлӑ такса питӗ кӑмӑл та ӑслӑ йытӑ. Вӑл вылянӑ вӑхӑтрах ӑшшӑн калаҫма вӗрентрӗ. Улатакка тухтӑр та ташӑпа туслӑ пулса сывлӑха упрамаллине кӑтартрӗ. Пысӑк уяв умӗн кӗтмен ҫӗртен чӗленӗрен ачасем шкулти елкӑсене ӗлкӗреймесрен шикленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Хӗл Мучипе Юрпике килнӗшӗн ҫав тери хӗпӗртеҫҫӗ вӗсем. Сӑвви-юррине вӗренсе хума ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ вӗсем. Адель Галеев акӑ шурсухаллӑ мучие хӑйӗн ӳкерчӗкне парнелемесӗр пултараймарӗ. Пирӗн спектакльсене тӗлпулусенче ҫав тери хаваспах кӗтсе илеҫҫӗ, савӑнса кӗтсе илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ак халь эпир паян ача-пӑчасен больницӑра ҫак Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсем ӑнсӑртран ҫакӑнта лекрӗҫ. Вот пире курсассӑн пирӗнпе мӗнле выляма пуҫларӗҫ, юрлама пуҫларӗҫ, сӑвӑсем каласа параҫҫӗ. Ман шутпа, ҫакӑн пек театральная неотложка ятлӑ проектпа ҫӳрени пире валли те, ачасем валли те питӗ кирлӗ япала вӑл. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн камичӗ ачасене ҫеҫ мар, тухтӑрсемпе больница ӗҫченӗсен кӑмӑлне те ҫӗклерӗ. Кулӑ, хаваслӑ спектакль чӑнласах эмел вырӑнне пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов.